Hoi anō rā e kare mā e rētō ake ai ngā whakamārama mō tēnei take nui kia tahuri ake tātou ki tēnei o ngā pūkōrero a Waikato Tainui ki a Rāhui Papa tēnei o ngā rangatira taiea o Waikato Tainui e te hoa taumuri e te hoa ranginamu Rāhui tēnā koe e mihi atu ana ki a koe e hoa. Tuakana tēnā koe. E hoa kōrero mai i te nui o tēnei kaupapa mō koutou o Waikato Tainui. He nui whakahirahira tēnei, Scotty, i te āhuatanga o te nohoanga o te poea ki konā, i te nohoanga o tana whaea, i te nohoanga o ngā mātua me ngā tūpuna. O Waikato nui tonu, otirā o Ngāti Tamaoho, o Ngāti Naho, o Ngāti Mahuta, i noho katoa mai rā ki runga ki te pae o tēnei whenua, i tēnei taha mai o te raina haukoti, te raina aukati, te raina raupatu i Koheroa. He aha ngā mahi mahia e ō koutou tūpuna i runga i tēnei whenua i ngā wā o mua? Ko ia tēnei ko te nohoanga o te poea i tautohetohe ai ki te māperetanga i runga i a Waikato Maniapoto. Koinei te whakarāhiri i tō tāua tupuna i a Hamu Mitchell, Scotty, i whakarāhiritia a Tūreiti Te Heuheu, a Māui Pōmare i roto i ngā tau. Ka mutu, ka noho rātou Ā, koia tēnei ko te wāhi whakahaumaru i te iwi i te urutā o te whru Pāniora, o te whru, o te whru pango. Ana, ka mutu, ka hiki nāke i te reporepo o te tau o te whenua, ka kōkiri mai ai ki runga o Ngāruawāhia, ā, ki te, ā, whakariterite i a Tūrangawaewae. Heoi anō, koia tēnei ko te huihuinga, ā, mai o te awa o Mangatāwhiri e ahu atu ana ki roto o Hauraki, ā, me te awa o Waikato e ahu atu ana ki te Moananui. Nō reira, Rāhui, e hia marama, e hia tau rānei koutou ko te kaunihera o te rohe e whiriwhiri ana i tēnei kaupapa? I pēhea hoki ngā whiriwhiringa? Nō te tau 1863 i raupatutia mai ai tēnei momo whenua. Heoi anō, i roto i tērā tau kua kōkiritia i te 46 o tērā rautau, i te 95 o tērā rautau, i te 2010, ā, i roto i ngā tau kerēme a Waikato. Heoi anō, kua noho mai tēnei pīhi whenua i raro i te whakamarumaru o Te Papa Atawhai, otirā ko te Kaunihera o Waikato e manaakitia ana, kua tae te wā, kua tae te wā kia, kia motu ngā here, ki runga ki ēnei kaupapa kāwanatanga e whakahokihoki mai ai te mana, te mana whakahaere, te mana whakariterite, te mana o te iwi kia tau ki runga ki ngēnei whenua. Oh, e koa ana, e koa katoa ana te ngākau mō koutou o Waikato-Tainui, me kī, mō tātou o Waikato-Tainui. Ka pēhea nei tā Waikato-Tainui mahi tahi ki ngā hapū ki tēnei whenua kua whakahokia nei? E mahi tahi ana mātou me ngā hapū e noho pātata ana ki ngēnei whenua. Ka mutu, kāore anō i tino tau te aha i te whakamahinga mai o te whenua, engari ko te whakaaro ia kia kōkiritia he kaupapa whakamīharotia i ngā mahi a Te Puea mā me ērā o aua wā, he whakatū marae pea, he whakariterite kaupapa anō nei he whakamaharatanga ki ngā mahi i mahia mai rā i tēnei pito o te whenua. Kua rongo iho nā koe, koia tēnei te pito whenua tuatahi i raupatutia i tēnei taha o te raina aukati. Nō reira, he nui, he nui te whakaaro kia ahatia tēnei whenua. Nui rawa atu. E mihi atu ana ki a koe e te hoa tau muri mohoa noa nei taka rawa mai ki tēnei wā. Mihi nui atu ana te ngākau ki a koe e taku rangatira Rāhui Papa. Tēnā rawa atu koe i ēnā kōrero katoa. Kia ora e hoa. Kia ora Parata. Āe, ngā mihi.